Yuk guys, kembali nge-review sama aku lagi. Dan kali ini aku mau kasih kalian tentang stok kulkas aku. Oke, jadi yang pertama di sini aku jalan, kemudian langsung ketemu lemari. Jadi di sini ada lemari kakak, ada lemari aku, ada lemari bunda. Ini yang paling penuh sih, gila guys. Dan yang paling tipis itu lemari siapa ya? Ya ini yang paling tipis. Aku tipis banget, gila guys. Jadi di atasnya ada sepatu, ada abis itu sepatu aku sama ayahku sama semuanya lah. Terus di sini ada kardigan, ada gamis dan koko. Dan ke bawah ada mie kuah, ada beras, ada magicom. Dan di sini kita maju, ada pintu, langsung buka yuk, Oke, jika sudah dibuka langsung jalan. Di sini seperti biasa ada kasur, ada kipas angin, dan di sini tuh ada meja aku buat belajar, bekerja atau berkarya gitu guys. Jadi aku ditemani sama dia. Ini boneka aku TK sih, bener-bener gila. Ini ada skincare, ini ada kalung Narscan gitu. Jika sudah ada ini punya ayah, ini punya bunda aku. Sebenarnya bisa nyala, masih bisa, tapi aku kayak ibu-ibu kalau make gitu. Ini ada uang lagi, ada power bank. Ini udah berdebu, dan ada tempat make up di situ. Next di bawah ada ini apaan lagi nih? Jadi di sini tuh ada ini, kita buka yuk. Wow, ada gini guys. Aduh mama ya. Udah yuk kita rapiin dulu. Bentar ya guys. Jadi di sini aku rapihin with mini. Bener-bener guys, ini udah penuh, makanya aku nggak bisa. Oke, udah lihat kan? Ada ini dan ada kaleng, aku nggak buka, maaf banget. Ada bundaku, aku takut. Oke, bye.